Gak ada lagi yang namanya gerak, kalian harus punya kipas tangan yang satu ini, bisa dibawa kemanapun dan dipakai dimanapun. Ukurannya pas, tidak besar dan tidak juga kecil, enak banget untuk digenggam. Ini mempunyai beberapa warna yang bisa kalian pilih. Menurut aku anginnya cukup kencang dan kecepatannya bisa mencapai 120. Ini aku coba di kecepatan 120, bisa dilihat anginnya cukup kencang dan terasa banget. Jadi kita nggak akan kerasa gerah. Untuk pengisian dayanya gampang banget, seperti handphone tinggal dicas dan sudah dibekali dengan kabel USB. Yuk samaan check out di keranjang kuning di bawah.